يغفرني عدواني وجب شكره علينا ما دعا لله داعي يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. With the faith and faith and patience you convey the noble message, both its lives through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Rasulullah, Ya Nabi, Salam Alayka, Ya Rasul, Salam Alayka, Ya Habib, Salam Alayka, Salawatullah Alayka. रहमतों के ताज वाले कुल जहां की राज वाले अर्श की महराज वाले आसियों की राज वाले या हबीबी या रसूल अल्लाह या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावत